Question-agi ad iniɣ. Nniɣ-ak a wlidi, akken ad yeqqar teqqareḍ-d isefra, tenniḍ-d isefra, isefra n Si Muḥend, nnan-as i Lewnis. Lukan yelli Si Muḥend, amek ara t-ini, lukan yelli Si Muḥend, nekk j'existe pas, ur ttiliɣ ara ass-agi. Je respecte Si Muḥend, mais lukan yelli nekk je serais pas là. Terriḍ? Agi d Lewnis. Agi d ass-agi tisin-agi. Nni-as lukan yelli Si Muḥend, je serais pas là. Ur ttiliɣ ara, ur zmireɣ ad ɛeddiɣ zdat-s. Wagi d Lewnis Ayt Mengellat i d-yennan. I ɛemmi Ṣaliḥ, d acu d-yenna i teqsiṭ-agi? Nekkini ɛemmi Ṣaliḥ, teqsiṭ-agi ufiɣ d lɛibad ifehmen bḥal Muselṭin, Si Muḥend yewwi-d abrid, ur t-id-wwin ara, deg-s akk i d-iǧwen medden, deg-s akk i d-wwin les artistes luna, d netta i d-illin abrid, d netta i d-isfehmen akk leɛmala. Si Muḥend, il y a une chose ur t-id-yeqqar yiwen, kan k-t-id-iniɣ, nɣan baba-s zdat-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣan ad ikemmel, bɣan ad ikemmel Si Muḥend, inṭeq-d juge, yenna-yas ala, tenɣam déjà baba-s zdat-s, amek ara ternum netta? Dayen, ulac acu s-teǧǧam. Yedfeɛ-it-id. Ulac acu s-teǧǧam. Ulac acu s-teǧǧam, zdat-s i nɣan baba-s. Alors, win ak-d-yenna kan, wagi, c'est faux, awi-t-id ad waliɣ des archives. Tanemmirt-ik a ɛemmi Ṣaleḥ, tefkiḍ-aɣ-d une information importante ass-agi-inek. C'est très important. Win ak-d-yennan c'est faux, awi-t-id ad hedreɣ yid-s. Neɣ ḥewwes ad tafeḍ. Tanemmirt-ik. Non, mais que je pêche la vérité, nekk ḥemmleɣ ṣṣeḥ. Ini-ak ṣṣeḥ d ras lmal. Ɣas akka ara idir lbal, ur yettnuzu, ur yettwarhan. Ɣas akken yeqleb wakal, mazal ggran-d iẓuran, d laṣel ay d ras lmal. Ṣaḥit a ɛemmi Ṣaleḥ. Alors ihi, Si Muḥend, yiwwas iɛedda, ak-d-iniɣ kan, yiwen d amecṭuḥ. Iɛedda deg yiwet, iteddu-d akkagi, yufa-d yiwet temɣart tekkes-d lleft. Lleft? Lleft. Yenna-yas a tamɣart, efk-iyi yiwet deg yirt ad tt-ɣzeɣ, tenna-yas ala. Yenna-yas Si Muḥend yeswan lleft, yessexṣar wayeḍ deg yirt n lleft. Ṣaḥit, ṣaḥit.